2021 hk'awꞈ May ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 1 leh 2. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ, awˬ bon k'oˆ ve leh daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ca taw neˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, neˬ maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ caˬ bon, na bon, caˬ bon shiˉ, na bon shiˉ, lehˬ caˬ bon shehnˉ, na bon shehnˉ, lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui meh ve, lehˬ caˬ daꞈ bon, na daꞈ bon, lehˬ caˬ daꞈ shiˉ, na daꞈ shiˉ, caˬ daꞈ shehnˉ, na daꞈ shehnˉ naˉ, daꞈ ve leh awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui meh ve k'o chi awˬ, ngaˬ hui awˬ meh meh piˇ taˍ ve hk'e le awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te meh leh chi hk'e hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law. Awˬ meh meh ve hk'e le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a law. Chi pa taw awˬ meh leh awˬ bon lehˬ teˇ geh maˇ ceh taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon, ngaˬ geh ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te k'o g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ beˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ to maˇ g'a loꞈ-e taˍ-oˬ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ lo paw la ve 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ suhˉ poˇ, heh puiˉ hk'aw lo uiˍ la leh heh puiˉ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw chehˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve piˇ laˇ ve chaw yaˇ leh chi teˇ moˍ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve, nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ chi, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a cehˬ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 30 leh 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍhtaˆ awˬ hk'aw leh te caˍ te taw tuˬ ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve, Maˍriˆ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ aˬ htoꞈ ma maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mui na taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na htaˇ hehꞈ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw hk'aw kaˇ ve ceh maˇ heˆ. Uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh g'aꞈ yuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o aˬ yonˍ saiˆ ve, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'a gaˬ dawˇ tcuhˆ hk'a leh dawˇ a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ g'a tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'a biˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ dawˇ dawˇ-e kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ mawꞈ k'aw meuˇ yawˇ hk'aw yawˇ loˆ tawˆ-e ve yoˬ. Chi pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ciˇ a ve, Iˉ mvuhˇ lonˉ piˇ laˇ tehꞈ. Iˉ mvuhˇ lonˉ chi a nawˬ g'a gaˇ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˇ pawˆ lawˬ ha nyi maˇ jehˇ jehˇ. Sha jaˇ ni tehꞈ dawˇ ve, teˇ pawˆ lawˬ ve, nyiˇ pawˆ lawˬ ve, shehˆ pawˆ lawˬ peuˬ ve, awˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ gaˬ sheˍ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ meh iˉ mvuhˇ chi piˇ laˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ chi hk'oˆ lo keu taˍ ve mui ciˇ kuiˬ hkiˬ a paˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, na sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Bon awˬ lawˬ k'ai chehˇ ve, mawꞈ k'aw bon awˬ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw k'o, iˉ mvuhˇ chi ve g'a ciˇ k'o, iˉ mvuhˇ chi ve k'o, ciˇ k'o, aˉ caꞈ hkeh teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw keu a ve kaˇ maꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, iˉ mvuhˇ hkiˬ a teˇ hpaˍ maˇ paˇ maˇ piˇ laˇ k'o, iˉ mvuhˇ g'a kaꞈ ngaˬ ciˇ maˇ g'a neˬ. Oˇ hk'e te dawˇ leh mawꞈ k'aw k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ yawˇ hk'aw lawˬ k'ai chehˇ nyi ma k'o teˇ kaˬ dawˇ ve. Chi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, a yonˍ maˇ saiˆ ve nyi ma dawˇ peu maˇ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ chaw oˇ hk'e maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve. Oˇ hk'e te na yuˬ htehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ awˬ k'oˆ htehˇ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ mui na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˇ ca paˍ lonˉ Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na ve pa taw, Yeˍsuˆ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ g'aꞈ te sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a nyi haˉ teˇ haˉ ngaˇ ca ve teˇ hkeh maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ awˬ nawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo loꞈ leh geuꞈ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ co-e maˇ g'a jaw ve ngaˇ. Nyiˇ pfuhˇ awˬ lawn k'o, nyiˇ hkeh ve hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na, hk'a dehꞈ na k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ na cehˬ tuˬ, nyi ma kaꞈ oˇ pfuhˇ tuˬ, oˇ nyi ma kaꞈ oˇ gaˬ tuˬ, awˬ to kaꞈ oˇ gaˬ tuˬ, oˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ oˇ hk'e ceh ceh ngaˬ hui g'aꞈ na chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ vuiˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'e te g'aꞈ na ve pa taw g'a kaˇ leh g'a shiˍ k'o, shiˍ a ve hk'e le g'a g'aꞈ te ve yoˬ. G'a g'aꞈ te tuˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loꞈ la le k'o, k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ le, hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ kaˇ ve, hk'a dehꞈ na g'a ve pa taw, geuꞈ ca hpehˇ a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ k'oˆ teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ ve law. Shiˍ a ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Na g'a ve hk'e le, na cehˬ ve hk'e le, kaˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ loˍ ve, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ chaw tehˇ a taꞈ na yuˬ ve k'oˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve hk'oˆ maˇ cawˬ. K'oˆ laˇ ve hk'e g'a te ve yoˬ. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ pa ve htaꞈ yawˇ yaˇ te, chaw taˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, maˇ heˆ ve shaˉ kiˉ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ sheˉ la-e. Ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, ngaˬ chi htaꞈ te biˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'o, oˇ hk'e k'o nawˬ biˇ la gaˇ k'o, biˇ la gaˇ k'o teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ chi hk'a dehꞈ kaˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ hk'e le g'aꞈ te k'o, awˬ tehˬ awˬ na biˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ g'aꞈ shiˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'aꞈ te maˇ g'a. Yawˇ maˇ te g'a ve pa taw, awˬ bon chi yawˇ maˇ g'a. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, g'a g'aꞈ te tuˬ ve, maˇ g'aꞈ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ yuˬ te leh, awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ tiˉ k'o maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ yuˬ te leh, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'awꞈ chehˇ-a le. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hpeuꞈ g'aw g'aw-e te leh, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ma k'oˆ hk'aˬ hk'e te kaˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hoˆ tiˍ-a leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aw lo ca g'a mawˬ tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ na na-e te leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˬ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ma nawˬ k'oˆ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a na tuˬ ve nawˬ, bon hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ na na-e te leh, ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw puiˉ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ nawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ liꞈ maˇ shiˍ leh liꞈ maˇ g'aw puiˉ yoˬ law k'o kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ bon, chaw yaˇ loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ bon g'a hk'aˇ lehˬ, yawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ veˆ veˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai maˇ goˇ k'ai. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, awˬ nu yaꞈ k'aw maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui loˍ jaˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aꞈ ca k'oˆ kaꞈ, hkeuꞈ leh ca ve hk'e maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ kanˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, chaw chi ma awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.